Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. un кафе latte. Aujourd'hui, je me sentais différent. Je voulais une aventure. Pas une grande aventure, juste une petite. L'aventure serait de changer mon café. Je suis allé au café Le Coin Doux. Ce café est toujours très populaire. La file d'attente était déjà longue. Des gens parlaient, d'autres lisaient. L'odeur du café était partout. Mon cœur battait un peu plus vite. Allais-je vraiment changer mon latte Je n'avais jamais commandé autre chose. Un cappuccino, peut-être. Ou un expresso comme un vrai adulte? La file avançait lentement. Je regardais les tableaux des cafés. Il y avait tant de choix. C'était un peu intimidant. Finalement, c'était mon tour. Le barista était jeune et souriant. Bonjour. Que puis-je vous servir a-t-il dit. J'ai respiré profondément. Un Un petit expresso, s'il vous plaît, j'ai dit. Ma voix était un peu faible. Le barista m'a regardé son sourire s'est élargi. Un expresso Pas le grand latte habituel a-t-il demandé. Oh non Il se souvenait de mon ordre habituel. Je suis devenu un peu rouge. Oui, oui, un expresso aujourd'hui. J'ai confirmé. Il a préparé l'expresso rapidement. Le petit verre était devant moi. C'était si différent de mon grand latte. J'ai payé et j'ai pris mon café. Je me suis assis à une petite table. J'ai bu une gorgée. C'était fort et intense. Ce n'était pas mon latte doux. Mais c'était bon, vraiment bon. J'ai souri. La petite aventure était réussie. Peut-être que demain, je prendrai un cappuccino. C'était samedi matin. Je voulais un café. Mon café et un grand lat. Моя звичайна кава була великим лате? Сьогодні я почувався по іншому. Je voulais une aventure. Я хотів пригоди. Pas une grande aventure, juste une petite. Невелика пригода, лише маленька. L'aventure serait de changer mon café. Je suis allé au café Le Coin Je suis allé au café Le Coindou. Ce café est toujours très populaire. Ce café est toujours très La file d'attente était déjà longue. La file d'attente était d'autres lisaient. Деякі люди розмовляли, інші читали. Du café était partout. Запах кави був усюди? Mon un peu plus vite. Моє серце билося трохи швидше. Vraiment changer mon latte? Чи дійсно я збирався змінити своє лате? Je n'avais jamais commandé autre chose. Я ніколи не замовляв нічого іншого. Капучино, можливо. Ou un espresso, comme un vrai adulte. Або еспресо, як справжній дорослий. La fille lentement. Черга рухалася повільно.

Бариста був молодий і усміхнений. Бонжур. Привіт. Que vous сервір? Що я можу вам подати? Атільді. сказав він. Же респіри profondément. Я глибоко вдихнув. А Un... один. Un petit expresso, s'il vous plaît, j'ai dit. Malenki эспрессо, Ma voix était un peu faible. Le barista m'a regardé. Бариста подивився Son sourire s'est élargi. Його посмішка розширилася. Un expresso. Espresso? Pas le grand latte habituel? Незвичайне велике лате? Він oh, non. Oh, Il se de mon ordre habituel. Він пам'ятав моє звичайне замовлення? Je suis devenu un peu rouge. Я трохи почервонів? Oui. Oui, un espresso aujourd expresso aujourd'hui. J'ai confirmé. tac, так, еспресо сьогодні підтвердив я. Il a préparé l'expresso rapidement. Він швидко приготував Le petit verre était devant moi. Маленька склянка була переді C'était si différent de mon grand latte. Це було так відмінно від мого великого лате? Я заплатив і взяв свою каву. Je me suis à une petite table. Я сів за маленький столик? Bu une Я зробив ковток? Це було міцно та інтенсивно. Ce pas mon latte це не було моє солодке лате? Mais bon. Vraiment bon. Але це було добре, справді добре? Je souris. Я посміхнувся. La petite aventure était Маленька пригода була успішною. Peut-être que demain. Можливо, завтра я візьму капучин. C'était samedi matin. Je voulais un café. Mon café habituel était un grand latte. Aujourd'hui, je me sentais différent. Je voulais une aventure. Pas une grande aventure, juste une petite. L'aventure serait de changer mon café. Je suis allé au café Le Coin Doux. Ce café est toujours très populaire. La file d'attente était déjà longue. Des gens parlaient, d'autres lisaient. L'odeur du café était partout. Mon cœur battait un peu plus vite. Allais-je vraiment changer mon latte je n'avais jamais commandé autre chose Un cappuccino peut-être Ou un expresso comme un vrai adulte La file avançait lentement Je regardais les tableaux des cafés Il y avait tant de choix C'était un peu intimidant. Finalement, c'était mon tour Le barista était jeune et souriant Bonjour Que puis je vous servir? a t il dit J'ai respiré profondément hein? un petit expresso, s'il vous plaît. J'ai dit. Ma voix était un peu faible. Le barista m'a regardé. Son sourire s'est élargi. Un expresso? Pas le grand latte habituel? a-t-il demandé. Oh non. Il se souvenait de mon ordre habituel. Je suis devenu un peu rouge. Oui, oui, un expresso aujourd'hui. J'ai confirmé. Il a préparé l'expresso rapidement. Le petit verre était devant moi. C'était si différent de mon grand latte. J'ai payé et j'ai pris mon café. Je me suis assis à une petite table. J'ai bu une gorgée. C'était fort et intense. Ce n'était pas mon latte doux. Mais c'était bon, vraiment bon. J'ai souri. La petite aventure était réussie. Peut-être que demain, Je prendrai un cappuccino. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.